Sonra bir sürü iş çıkar. Yok, ben şimdi de kahve yapacağım sana. Tamam mı? Uyuyacağım sadece. Gel gitme ama. Tamam. Uyu hadi. Yat, yat. Osman, ben seni kızdırmak istemiyorum. Kaybetmek de istemiyorum. Seni çok seviyorum, biliyorsun. Tam duymuşsun işte. Neyi soruyorsun hala ısrarla? Fikret, ne mektubu bu? Sen niye özür diliyorsun Adem'den? Annemle abim konuşurken duydum. Bir mektup varmış. Adem'le merak ettik. Bulmamı istedi, ben de buldum. Ya ben nereden bileyim olayların bu raddeye geleceğini? Dilara. Ben bu akşam burada kalacağım. Sen git istersen. Dinlenirsin. Gitmemi istiyordum. İyi değil.
Sevgilim. Hayat. Sen uyumadın mı hiç ya? Uyku tutmadı. Sen niye erken kalktın? Hayatım elimi attım baktım yoksun korktum. Sana bakmaya çıktım. Sen iyi misin? Hı? İyiyim iyiyim. İyiyim. Bak ellerin buz gibi olmuş. Hadi git üşüteceksin üstüne bir şey giy. Hadi. Saf saklanıyorum da. Yok ya vallahi bir şey yok. Bu garip Fikret mevzuları daha taptaze. İşte biraz yalnız kalayım, kendi başıma düşüneyim istedim. Yeni bir şey yok vallahi. İyi peki. Gideyim ben de üstümü değiştireyim. Beraber oturmamızın mahsuru yok herhalde ha? Korkma seni sıkıştırmayacağım. Niye sıkıştıracağına bağlı. Bütün pisliğin üstünde sabah sabah. Güzel. İyileşme emaresi var. Bekle beni burada. Anne. Anne. Esma Hanım siz girseniz benim yerime. Beni görünce çok kötü oluyor çocuk şimdi Faruk da gelene kadar falan. Tamam. Sen sakin ol. Ben bakarım merak etme. Anne. Anne. Emir. Emirciğim oğlum. Rüya oğlum. O canım. O canım. Rüya gördün oğlum. Rüya. Oh. Ama çok gerçekçiydi babaanne. Çok gerçekçiydi. Habire yanında olacağım diyor. Ama gidiyor. Keşke ben de uyanmasam. O nasıl söz oğlum? Sen uyanmasan biz ne yaparız sonra? Ne yaparız canım benim? Sen onun en güzel eserisin. Annen sende yaşayacak artık. O benim en güzel eserim diye hep seninle gurur duyardı. Hep duyacak canım oğlum. Bak bir şey diyeceğim. Benim de canım çok sıkın bugün. Acaba okula gitmesen de sen de bir şeyler mi yapsak? İster misin? İster misin? Fikret. Adem. İyi misin? İyiyim. Hadi oğlum evine git harap oldun burada hadi. Öyle bir şey yapalım seni çıkartalım da. İyiyim ben. İyiyim. Bana bak. Kimse bir şey bilsin istemiyorum tamam mı? Bir şey söylemem merak etme. Hastaneden çıkacakları zaman haber et olur mu? Adem özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim hem de. Özür dilerim artık. Sen de benim gibi dışarıda kalmış birisin işte. Hoş geldiniz.
Ya böyle bir saatte geldiğim için çok özür dilerim. Kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Rica ederim. Buyurun, oturun. Şansımıza danışanın trafikte sıkışık kalmış. Yalnız gelirse içeri almak zorundayım. Aslında biz de çok merak ediyoruz Adem Bey'i. Yeni seansı teyit etmek için aradık ama gene ulaşamadık kendisine, iyi mi? İntihar eden birine nazaran iyi sayılır aslında. İdil Hanım, size bahsettim mi bilmiyorum. Babasının gerçekte onu istediğini öğrenmiş. Annesinin ondan sakladığı bir mektuba ulaşmış. Annesi aslında kaçırmış onu babasından. Evet, anlattı. Mektuptan söz etti tam çıkarken gider ayak. Yani kendisini nasıl etkilediğini fark ettim ama zarar verecek kadar bir şey yapacağını hiç düşünememiştim. Hay Allah. Buraya geldiğinize göre Dilara Hanım, benden yapmamı istediğiniz bir şey var herhalde. Söyleyin, seve seve. Ne gerekirse yapmaya hazırım. Ben yine bilginiz var mı bilmiyorum ama biz ayrılık aşamasındayız. Evet, biliyorum. Beni yanında istemiyor. Ben ama yanında bu süreçte birinin olmasının ona iyi geleceğini düşünüyorum ama maalesef böyle biri de yok. Düşündüm ki belki siz onu ziyaret etmek istersiniz. Yani ek seans gibi de düşünebilirsiniz. Ücreti ben ödeyeyim ama sizin onunla ilgilendiğinizi görmek onu mutlu eder belki. Tabii. Elbette. Hiç ücrete falan gerek yok. Zaten siz söz edince gitmeyi düşündüm. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dilara Hanım. Beni yanında istemiyor dediniz, değil mi? Gerçekten istemiyor mu? Yoksa sizden utanıyor mu? Bu ikisi de beni uzağına koymaz mı? Başkasından sakladığınız yaralarınızı karşınızdakiyle paylaşamadıktan sonra evlilik neye yarar ki? Ama biriyle paylaşabilmek için önce o yaraları kabul etmek gerekir. Değil mi? Acıyı kabul etmek, yüzleşmek. Ah, en zor aşama. Hepimiz için öyle. Ben de pes etmem gerektiğini kabul ettim. Dilerim başarır. Sanırım benim onun için yapabileceğim son şey buydu. Size de çok teşekkür ederim. Gerçekten her şey için. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ah çocuğum, ah çocuğum, ah. Osman. Saat kaç? Of, başım kazan gibi. Sen niye işe gitmedin? Senin uyanmanı bekledim. Ay. Eve nasıl geldik? Ben nasıl uyudum? Buralar bende hiç yok. Uyudum mu arabada ben?
Hatırlamıyor musun? Neyi? Saçmalamadım değil mi ben? Deli deli danslar falan mı ettim? Ya ama dedim o son kadehi alırken ben dayanıklı değilim ki içkiye ya. Of. Ne yaptım? Yok öyle bir şey değil de biraz... içini döktüm diyelim. Kustun mu? Yani... Ben biraz fazla doldurmuşum seni galiba. Ha, öyle kusmak. Ne dedim peki? Sonra konuşalım ama bu kafayla konuşmuyorum bence. Ya Osman ne dedim? O kadar mı kızdırdım? Yok bu sefer hatayı ben yapmışım yani. Seni bu ilişkide biraz fazla yalnız bırakmışım. Ama bundan sonra bunu düzeltmeye çalışacağım, tamam mı? Ama sen de bundan sonra her şeyi bana söyleyebilirsin, bunu bil. Her şeyi benimle paylaşabilirsin. Tamam mı? Hiçbir şey saklama benden. Osman ne dedim söyler misin? Ben şimdi duş alacağım. Ofise gitmem lazım. Toplantı var, biraz geç kaldım. Sen kafanı topla, ben de kafamı toplayayım. Bunu sonra konuşalım, olur mu? Sen şöyle kahvaltı bir şey. Süreyya. Günaydın. Günaydın. Burcu ne haber? Ben de seni aramıştım. Niye ki? Benim telefonum mu kapalı? Yani yok direkt Osman'ı aradım. Sen hani uyanamamışsındır diye. Onun erken kalktığını biliyorum da ondan. Süreyya ne oldu ki bu kadar? Osman'ın da tadı yok bir şey demiyor. Büyük rezillik çıkarmadım değil mi ben? Yo tatlım yani ben bir şey görmedim. Öyle biraz mideni bozmuşsun gibi gözüküyordu o kadar. Ha, oh iyi bari. Ya Osman duşa girdi şimdi işe geç kalmış beni beklerken. Benim de Allah'tan işim yok bugün gitmeyeceğim. Ne güzel. Ya Burcu biz dün pek ilgilenemedik sizle işte o kargaşada. İstersen bu akşam yemeğe gelin hep beraber olalım yine. İyi olur aslında. Tamam akşam görüşürüz o zaman. Tamamdır. Oldu o zaman öptüm seni çok. Ne yaptın hayatım yedirebildin mi biraz bir şeyler? İşte benim zorumla bir şeyler yedi. Sen kimle konuşuyordun? Burcu'yla ya Osman'ı aradım Burcu'yu merak ettiğim için. Direkt Burcu çıktı zaten. Yemeğe davet ettim onları. Bana da sorsaydın keşke hayatım. Niye ki? Yani belki seni akşam yemeğe çıkartacağım. Allah Allah, karımı özledim. Ya. Hadi yabancı değil işte, ara söyle, ertele hadi. Ya aşkım yok. Ben öldüm ya. Nişandı, kınaydı bilmem neydi derken evimi özledim. Ay neredeyse diyeceğim ki Osman'dan kaçıyorsun. Yok artık, ne alakası var ya, Allah Allah. İyi tamam gelsinler. Abisiyle ilgilendim, biraz da kızınla ilgileneyim. Ya bak sen yine başladık. Allah Allah, dilime öyle geliyor, ne yapayım? Kız işte. Faruk ben sana heveslenmeyelim diyorum. Biraz sabredelim diyorum ya senin gazına bak. Yani içten içe gaza gelmiyor muyuz yani? Bildiğimizi birbirimizden niye saklıyoruz değil mi benim güzel kızım? Ha? Değil mi güzel kızım? Annesi de kıskanmasın. Al ya. Sırf gazsın sırf.